Persona ku lo kier bai kumpli ku un hazaña di shen dia den kueba, hopi hende a bisa ku ta algo praktikamente imposibel òf algo hopi difísil. Anto awor aki e dia ta yegando. Nos ta ménos di un siman pa Hentje Ras drenta den e kueba. Awe e ta ku nos den su schedule druk di preparashon pa e fin di siman aki a drenta kueba. E ta join nos un rato pa pa papia ku nos hendenan i por ta Laga nos hendenan komprendé un poko mas di su di su pashon, di su vishon, dikon, pakiko i kiko tur e tin ku bai hasi pa e por sobribibí shen dia den kueba. Anto mi tin hentje den e momentonan aki, hentje di brandweer, hentje di museum, ya ku hopi hende konosé bo dor di esei. Hentje, bon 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 tardi, bon bini den e programa. Kon ta bai? Bon tardi, bon tardi. Danki, danki pa e espacio, danki pa e invitacion. Y sigur pa mi ta un honor, honor di ta den bo programa. Un programa cu full Aruba ta scucha di skina a skina, m'a comprende. Sigur, sigur, sigur. Sigur, pabien pa e programa y danki pa e oportunidad. No, Hentje, e placer ta di mi pa nos por conversa. Faltando un par di dia pa bo drenta den bo, bo, bo reto cu, cu m'a warda pa e siman aki pa nos por conversa. Pasobra bo mesa, nos hendenan ta warda ora e dianan yega pa entusiasmo subi, pasobra por ta ainda tin hende cu no ta Kere ku un hende lo tin durf di hasi algu asina, algu ku nunka no a tuma lugar na Aruba, Angel? Ni na Aruba, ni den, ni na mundo. Ni na mundo no a wòrdu hasi nunka, nunka. I mi ta kere ku despues ku mi logra esaki, mi ta kere ta difísil tambe ku un otro hende lo pensa hinka den kabes pa nan bai hasiel. Ke mi ta promé biaha esaki ta bai tuma lugá i mi no sa despues di kuantu aña un hende lo pensa hasi atrobe. Shen dia ta shen dia. Ke men e no ta cuestion di bai haci algo bin bek, bai un rato bin bek. Shen dia ta hopi perseverancia mental, no? Ya. Bayendo bek, pakico shen dia? Dicon e escohe shen dia, Angie? E shen dia bin pa motibo cu den World Guinness Book of Records, e buki famoso ey, anto ta para cu e record ta di 69 dia. Tin un grupo a bai underground. Un asidente a tuma lugá, e entrada di e tùnel a kai riba nan, nan a keda atrapá ei abou, pero den Guinness Book ta registrá 69 dia ku un grupo a keda permanesé ei abou. Anto ora mi a pensa, wèl, si mi bai kibra, mi bai na 70 dia, ya mi a kibra rèkòrt. Mi ta papiando loke ta registrá den Guinness Book. Ke men si rònt nos por a skucha ku tin otro rèkòrtnan, mi no ta bai riba esnan, mi ta bai riba e Guinness Book. No ta ofisial. Guinness Book e ta ofisial. Nos ta papiando di un kos serio. So nan a investigá. Eksaktamente, nan a rekonosé sigur. Anto ora mi di, wèl, pa mi bai 69, Mes ta tof, si mi kibra pa 70, tambe ta tof. Mi di, bueno, nos ta bay haci algo rabia, algo, algo cu no ta normal. Anto nos ta pensa riba e shen dia. Anto nos tin cu prepara mentalmente pa e shen dia. Pero, manera mi ta bisa, pa nos aki bou na tera, shen dia ta shen dia. Pero den Bijbel ta para cu pa Papa Dios e shen dia ta un dia. Ke men. Pa Papa Dios, e shen dia di nos ta un dia p'Ele. I azaña ki mi ta bai hasi den nomber di Papa Dios, ke men mi ta bai kana tras di djele. Kada paso ku mi dal, mi ta bai kana tras di Papa Dios. Ke men si p'e e shen dia di nos ta un dia, ke men ta meskos pa mi ta meskos ta un dia mi ta bai bin bèk. Pero e ta shen dia di bèrdat pa nos, no? Ke men e ta mas o menos un tres luna i mei, mas o menos. Tres luna i mei di un aña mi ta kita di mi bida, mi ta kita di mi mesun libertat pa mi bai keda den skuridat i abou, no? Awor, e ta un un idea ku a nase di hopi tempu kaba, hèntje, den den bo pa bai hasi e azaña aki? En realidad, bo mester un exactamente un aña. Un aña. Oktober, un aña. Pa haya un vision, kiko, kiko pa haya ku bo bisa esaki lo por ta un hazaña? En berdad, e mester a bai, e mester, esaki mester a bai on kaba aña pasá, oktober. Pero mi ta kòrda ku entra e covid tabata hopi fuerte, anto nos a bai, nos a hisa handrem, nos a bai on hold dor di covid, oke. Dus e ora durante un aña mi a keda traha riba dje mentalmente, anto mi a bisa wèl no, mi tin ku aktiv'é esakinan. Pakiko mi a bisa e ora ei? Pasobra, manera nos ta bisa, Mi kier a hasi un hazaña na modo di bista pa e pa un causa. Anto e causa ta pa recauda un fondo ku nos por traha un museum grandi, no? Anto e ora nos a bisa ora ei nos a bisa ora ei ku e e e aña aki ta e aña ideal. Durante un aña mi a keda prepara mi mes mentalmente hopi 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 kosnan negativo ku por a pasa dor di mi mente, kosnan negativo mi mester a kambia nan, switch nan pa kosnan positivo. Dus e ora mi a cambia tur cas tur cosnan positivo, awe mi por bisa cu mi tin tur cos 100% positivo y mi ta cla p'e reto di bay pa shen dia, no? Ya, bay, prome cu nos bay riba e preparacion, Hentje, abo ta un hende cu ta colecciona hopi artefactonan di antes, m'a comprende bo cas ta ta manera un museo, bo cas ta un museo. Ta un museo, si. Ta un museo. Si. Ki ki asina bo ta colecciona cosnan di di antes, di Aruba? Contami un poco di bo coleccion. Exacto. E coleccion aki tin mas o menos diescinco aña, bayendo pa diesseis aña. Ok. Mi tin un coleccion di diescinco pa diesseis aña. Nos ta papiando di riba 6000 articulo. Riba 6000 artíkulo. Ku mi ta kere niun museum na Aruba ni Antillas no tin e kolekshon ku ami tin. Mi ta papia di containernan yen di artíkulo. Puntra nos mes un rato, ki dia abo persona la ki dia abo lo weta loke mi tin den container? Nunka. Nunka lo bo wak, mi tin lugá. Entonces ora ki a pasa, mi kas mi a hasi un museum, un huismuseum. Pero dor di tantu artíkulo, mi ta kere tur hende sa di mi ku mi ta buska artíkulonan bieu, anto mi kas a overflow. Bon pone esei la overflow. Awor ki mi kas no ta ni un kas ni un museum. Mi kas ta un warehouse. Ke mi ta bibando praktikamente den un warehouse. Anto einan ta unda ku mi ta pega awor akinan. Ma dor ku mi ta un fundashon legal inskribí na Kámara di Komersio, mi tin mi aktonan notarial, anto dor ku mi ta legal na modo di bisa, anto mi a hasi uso di mi derecho di pidi ayudo na instansianan ku por yuda mi. Dus mi a tawai menshoná nòmber, pero mi a bati na e portanan ku mi mester a bati i lamentablemente mi tin ku bisa ku sinku instansia mas grandi di Aruba a bira lomba pa mi, a sera porta pa mi, a bisa mi nò. Anto esei ta e doló ku mi ta keda na mi kurason pasobra algu kultural mi tin, historianan, artefaktonan ku bo no ta haña nan na ta wòrdu traha mas. Entre otro, por ehèmpel, mi por menshoná bo kasuela, bai den lampi keronsin, oloshi bieu, telebishon bieu, nos ta bai te na arkeologia di weso di indjan, skelet di indjan, e urna, nos ta bai den armanan di ántes. Ariba 6000 artíkulo, ta djis un par mi ta menshoná bo. Dus e kolekshon ta asina grandi, ku mi ta bisa trobe e kas ta un warehouse. Esei mi por bisa ta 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 inkreibel loke material tin. Sin konta apart un kolekshon di klas di classic car. Dus mi tin un diestres classic car. Dus mi mester un espasio grandi pa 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 realisá e soño akinan. Ke men durante aña hendenan mester ka serka bo ku materialnan nan ta entregá bo fundashon. Eksaktamente. Hopi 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 hende ku mi ta bisa ku mi no sa ni ken nan ta. Anto esei ta e man ku Papa Dios ta pone riba kada siudadano pa lusa nan mente, pa laga nan haya e kurashi i e tempu pa yama mi. Henchi, mi tin un sèt di sala di antik, mi tin un kasuela di antik, mi tin un kuadra. Anto tur ta bon bini. Anto e idea di mi ta manera di den brandweer, e trabou di brandweer ta pa nos hasi reskate. Anto mi ta proba di reskatá mas artíkulo bieu ta posibel i konservá nan den un museum. Por e manera mi ta splika tur e museum a bira chikito. E no ta un kas, e no ta ni un museum, e ta un warehouse. Deseo ora nos tin ku think big. Deseo ora esei ta bira idea ora ku nos ta bai duna Aruba un un monster di proyekto, un monster di museum. Ya. Henche, mi por komprondé e momento ei ku e hazaña aki ta no solamente pa krea fondonan dor di nos hendenan, pero pa e bira algu internashonal unda djafó bo lo haya fondonan pasobra mi ta imaginá pa traha un museum monster e tin su kostonan kuné. Eksaktamente. Exacto, e ta asina cu si nos papia di Covid, nos sa cu Covid a sacudi full mundo financieramente, Covid a derumba e economia di casi full mundo, dus mi no ta bay depende di ricibi un donacion di nos dushi isla Aruba. Mi sa cu nos Aruba ta no ta bon. Anto ki ta pasa? Mi sa ke no ta bon finansieramente. Ami tambe ta pasando den mesun mesun situashon ku nos tur ta pasa den. Anto tòg mi ta bisa mi tin un aña ta wardando pa mi aktivá e plan ki Yazaya. Anto awoki pa mi mi ta aktiv'é komo se komo se e ta bai on pasobra Papa Dios ta manda mi su señalnan awoki ta e momento ku mi ta aktiv'é. Dor ku ekonomia di Aruba no ta 100% mi a kumsa pensa riba riba e invershonistanan internashonal. Ken lo ta interesá pa invest den mi proyekto. Nos asina Madrid den kontakto ku vários, laga mi yama nan vários instansianan, mi ta bisa asta mi ta bisa artistanan grandi di afó. Anto pa wak si un di nan por bisa, ey, bo sa kiko? Laga nos bai yuda e mucha hòmber aki na Aruba. Dus mi tin kontaktonan internashonal. Aparte di esei mi tin tambe ku Prins Bernhard Fonds, mi ta konta bo di di Merka, di museumnan na Merka ku ta willing pa yuda ku algu. Dus mi tin mi tin mi tin tòg bo ta bisa kontaktonan internashonal. I tur ta wardando pa e pa e komo ta bisa pa e hazaña aki bai on. Ke men dja sabra oki nan ta wardando pa e e hazaña bai on ku nan por kumsa hasi sierto donashonnan internashonal. I manera mi ta bisa loke Papa Dios duna di e pais Aruba ta bon bini, loke duna di internashonal ta mas ku bon bini. Ya. Awo bayendo riba e preparashon Hentje, mi ta imaginá ta Bo mester prepará mentalmente, físikamente, pasobra ta un kambio grandi ta bai tuma lugar den shen dia nei. Ta ta bo libertat ta wòrdu kitá, bo no por wak televishon, bo no por skucha radio, bo no ta bai mira lus di dia tampoko, bo ta bai keda konstant shen dia ei den. Eksaktamente. I kon kon esei a bai? Kon kon e preparashon a bai? E no ta fásil, pasobra manera tur loke bo a menshoná ta korekto. Mi no por tin e airco dushi cu nos ta disfruta di dje, mi tin e airco manera bo ta bisa e Netflix, e. Cama, cama, bo no ta bai Mi no ta bai tin cama. Dus mi mester bai den un sistema di manera pa mi sa un survivor setting. Survivor, Aha. yeah, yeah. Anto e ora ei mi mester a kumsa delete tur loke ku ta ba misa tur loke ku nos ta bezig kuné mi tin ku kumsa delete kumsa pensa ku no ta bai tin airco no ta bai tin kuminda manera ku mester ta no ta bai tin ku e bebe ku ami kier mi no por drumi lanta ora ku mi kier dus tur kos a kambia pero esei ta esei ta e parti psikologiko no psikologiko unda mi tin ku switch e kos negativo pa positivo. E manera ta bisa e e e e sweet life, vamos pone asina, pa un bida duru. Pero atrobe trae dje tin un meta i un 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 causa. Anto e mi ta bisa atrobe ku e e preparashon ta kla, mi mes mentalmente mi ta kla p'ele. Anto mi ta bisa ku e team, mi tin un team para mi tras ku ta ku a ta verzorg pa mi keda den shen dia komodamente. Ke men komodamente mi ke men tin un team ku lo verzorg e loke mi tin ku Come, ke men ba misa con nan natural mo di bisa y awa mo di bisa, pero e manera mi ta bisa atrobe e ta un switch hopi hopi grandi cu mi ta bay haci no, ke men imagina bo awe bo tin airco enton mañan bo no tin airco, nos ta acostumbra cu mañan bo ta bo ta bira loco sin airco, pero imagina bo esaki no ta un dia dos dia esaki ta shen dia no, pero e ta bay e ta bay pa mi e ta bay. Ma comprende e mina di fosfaat unda bo ta bay abou Ta un mina ku abo mes konosé pa hiba hopi hende den tur e bounan kaba. E ta algu ku tòg un lugá ku abo ta hopi familiarisá kuné. Eksaktamente. Mi tin mas o ménos un nuebe aña ku mi ta hiba hende na e bou. Mi no tin e sifra korekto, pero sí mi por bisa ku nos ta nos ta riba 9000 i piko bishitante komo turista modo di bisa i lokal. Dus ta hopi hende mi a hiba e bounan, ta e bounan mi konosé e bou hopi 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 bon. Dus tin hopi ruta na e bounan. Dus na modo di bisa, mi ta, lo, lo mi sinti mi komodo ei bou. Lo mi sinti mi komodo. Mi sota mi kas lo mi tin e bou modo di bisa e ora, no? Ya, ya. Awo, em, Hentje, em, bo ta bai drenta e ora ei djasabra kuanto? Em, mi tin un programa, mi tin un programa, es un mini program. Em, e ta bai kuminsá ku, em, for mi kas, un ora i mei mèrdia. Un grupo chikitu ta bin topa mi na mi kas, anto nos ta bai sali, ke mi a ta un dispedida di mi kas pa shen dia. Anto einan nos ta kore bai, ke mi a ta kunsna un ora i mei bo por bisa. Ya pa dos or nos ta topa na e anker na Colony. Di e anker, esnan ku no por yega mi kas ta topa na e anker, anto dje einan nos ta kore bai arma e e kono chikitu ku falta mo di bisa. Anto e ofishalmente ta programá pa mi start un e akto kuator. Ke men Kuator. Despues kuator. E por ta kuator i mei pasobra kuator mi tin, si bo ta permití mi usa e nòmber, nos tin e Orguyo Arubiano Cesar Olarte lo kanta himno nashonal na honor di e hazaña, na honor di pais Aruba. I mi ta gradisé di kurason tambe. Anto despues dje bo ta hay un akto ku di pastor, pastor Andres Makovich di Parokia Sabaneta ta ofresé su bendishon. Ta kosnan positivo. Anto mi ta kalkulá esei lo terminá den un mei ora di lapso, ke mi pa kuator i mei, kuarto pa sinku lo mi lo mi bisa Aruba te ora. Ya. Awo bo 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 por bai risibí bishita e bou, hendenan por yega serka, pasobra bo mi ta imaginá apoyo di hende ta hopi importante den den un hazaña asina. Mi mester djele, mi mester apoyo di hende. Ma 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 switch mi mente ku lo mi ta bai ta kedando mi soy bou den un darkness. E prome dies dianan tin vakansi skol mi dos yunan ta mi so ku nan si bo sa mi so mi ta un mami tata pa mi yunan desde nan a nase dus mi dos yunan awor ki tin diestres dieskuatro aña nan ta bai support mi dies dia pero despues dies dia mi ta bai bira mi so mi ta keda mi so. Des e parti ku mi so e nanan ya mi ta mi a switch a kaba ku mi ta weta mi mes mi so. Pero e e presencia di publico di un hende bo ke bishita mi bin nos combersa nos ta papia ta importante pa mi. Pasobra si mi no tin e hende pa papia cu mi, mi no tin e hende pa combersa un rato di loke sea, mi tin cu bay haci algo otro, mi tin cu bay cana, mi tin cu bay explora, mi ta bay drenta delaste un buraco ki tin mi ta cana riba liña, mi ta bay leu, mi ta midi, mi ta pinta, mi ta dibu. Dus mi tin hopi Pa bo entretene bo mes. Entretene mi mes, corecto. Pero si e ta permitibel pa tur hende Aruba y mundo por keda bishita mi durante shen dia. Pafó na e buraco na entrada di e mina mi ta bai tin hende ta keda fona pa vigilá constantemente na entrada, anto bo ta yega mane mane bo ta comprende Lionel e ta un e ta un recaudacion di fondo. Dus e ora si bo bai drenta den bo ta bai paga un suma simbolico chikito bo a contribuí anto ora bo ta baha bai abou. Ora bo bai abou bo por bai den shen dia bo por bai ki ora ku bo kier anytime. Dus nos no ta priva e lugá aunke nos tin e recht di priva e lugá pasobra nos ta nos nos ta nos ta mane huur e lugá. For di departamento di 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 tereno. Dus de de en todo caso Aruba completo ta keda ke derecho di bishita mi y ojalá ku Aruba completo bishita mi. Anto e esei ta bira e forsa adicional ku mi tin mester aparte di e forsa spiritual no. Mi ta bisa atrobe ku no ta facil pasobra si bo ta bon mas hasi dia dos di october. Paso ta e vakantie di skol, unda ku mi dos yunan por join mi, sikiera nan ta kumi den dies dia, despues nan ta sali bai skol, mi ta keda e bounan, ta bin e temporada di novèmber, mi mes ta manda, mi mes ta hasi aña e bou na novèmber, mi yu Medi kome medi bole bo no? Nada nada. Ya, ya. Awor, promé bo sigui hancha hende no por tres koi kome pa bo tampoko, so bo no por kome tuko. No, mi por kome tuko. Ke men, bo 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 por expect hende por bin bishita bo, pero no Bin tres un kos dushi ke senan pa bo kome. Esei no ta permitibel. Si, paso awor ke mi ta riba un Diet, mi ta riba un drive di komemento. Ok, ok. Ku manera mi ta bisa hopi hende ta bisa mi ku mi mester a bai kome bira gordo Ok. pa mi resisti, pa mi drenta gordo sali bek flako. Delegá, E ya. pensamentonan. Ya. Pero ami a bai di otro banda mi ta skucha ku no, mi por keda manera ku mi ta, semper mi ta delegá, mi ta kon kambia mi sistema di kome. So bo ta bai kome, ta bai di Mi ta bai kuminda. kome, si. Solamente kumindanan Mas, limitá, mas saludabel, mas aha. saludabel, ya. Anto e ora ei a ba, ke men e parti ei ora ei m'a konekt'é, m'a verbente, pasobra imaginá bo mi tin tres luna ta preparando, mi ta komiendo na ora, por ehèmpel, komiendo na ora sierto kumindanan, pero dia dos ora ku mi drenta, e mi ta puntra mi mes ken ta bai hasi e kuminda ei pa mi manera ku mi ta komiendo, ken ta bai hiba e kuminda ku mi mester i na tal ora, spesífikamente tal ora, dus e kos ta bai bruha. E ora ei atrobe e poder mental ku mi ta switch ku. Mi ta bai usa e poder mental ku mi tin. Ke mi no ta bai haya hopi hamber, mi ta bai kome na e ora ku Papa Dios ke pa mi kome i loke e ke pa mi kome. Dus den e direkshon nos ta bai na modo di bisa. Ya. E ta hopi, hopi interesante, Hentje. Mi, mi ta atmirá bo, bo, bo balentia pasobra hopi hende ku bai un rato den un kueba, bo sa e ta, e ta kalor, e no ta, e no ta muchu agradabel, e ta peligroso tambe, Hentje. E bo tin. Tin bestianan tambe peligroso? Mi ta puntra, ami nunca no a bai den mina di fosfaat, pero e ta peligroso e bounan? Bon, bo mesa pa mi no. Pa bo no, oke. Pero e realidad, e realidad ta, laga nos usa esaki como informacion, no pa spanta niun hende, pero nunca mi a haya un colebra den niun di e mina ni e tunnelnan cu mi a drenta. Nunca mi a haya un colebra. Kakalaka aki aya. Skarpion, nunka ami personalmente a haña un skorpion. Kangreu aki aya. E tin un tin un haraña preto, nan ta yam'é un whisper spider, e ta un e ta un konekshon di di skarpion ku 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 haraña, pero no tin un big deal ebou nan. Ke mi no tin un kos ku mi ta bai preokupá. Ku otro manera mi ta bisa, pa mi tur e bestianan ebou lo bira mi amigo. Nada lo pasa mi. Ora mi ta bai soda soda soda, anto mi ta bai djis bira switch. Anto e sodó ta bira un ergo pa mi. Ke men tur e bestianan ebou ta ta bira mi amigo. Pero nunka mi ta bisa den nuebe añanan ku mi ta hiba hendenan ebou nunka ta tin un kaso lamentable, nunka. Nunka ta tin un kaso ku un hende mester a sali pasobra nan no por a hala rosea bon. Al kontrario, bo ta hala rosea bon bon ebou. E uniko nadeel, e uniko parti fasioso ta ku no tin niun tiki di di biento ebou nan bo ta bisa. No tin ventilashon No tin ventilashon. Ke men si bo ta soda, bo ta soda, ei bo ta keda soda, keda soda. Ke mehor bebe likido, vitamina. Si, korekto. Pasobra ami mes den mi kaso mi ta bai keda shen dia praktikamente mi no ta bai wak solo. Mi ta bai wak luna, mi no ta bai haya ni e biento ni nada. Mi no ta bai tin wifi abou nan, no tin señal pa radio, mi no sa ki ta pasa kefo nan, ke men ta esnan ku bai abou ta bai informa mi. Ke men praktikamente un Pasku ta bai te abou nan, un aña nobo ta bai te abou nan, hasimentu di aña ta bai te abou nan, mi no sa ki ta pasando kefo nan. Mi ta bisa si ku Pastor Andres Markovich di Parokia Sabaneta a ofresé mi algu masha bunita ku e ta pensa di bai hasi un, no ku e ta pensa, e ta konfirmá ku Paskua tardi e ta bai hasi un misa pa mi pariba. Anto esei mi ta haña un bendishon espesial. Awor, kon e informashon lo bai yega internashonalmente, Hencho? Bo tin un tim di hende ku lo bai manda informashon afó pa e por yega na e instansianan ku bo lo kier pa e yega? Korekto. E no ta full kla ainda, pero nos ta trahando duro riba djele. Por ehèmpel, mi por bisa ku AHATA, ariba nan website tin mas o ménos ocho mion di partisipante òf turista riba e website di AHATA. Anto AHATA, por ehèmpel, a ofresé mi, AHATA, ATIA, nan a ofresé mi pa yuda mi promoshoná e evenemento. Den e turistanan tambe? Aha. Dus por ehèmpel, mi flyer ta kla, mi digital flyer ta kla, anto e ta wòrdu gelink riba e website di AHATA, nan ku ocho mion turista. Probeté i nan por hasi nan donation. Dus esei ta un parti. I nan por bin bishita bo tambe, modi bisa. Sigur, Ta por sigur. atrakshon tambe Sigur, no? shendia So nan. AHATA ta hasi promoshon, turista yega Aruba, Si, si, hotelnan si. lo yena, ekonomia lo drai mas, nan ta haña un chèns pa bishita i sa hasi nan donation. Mi tin e partinan, mi a traha un GoFund pa mi tambe, un GoFundMe na Merka, un amigu di mi arubiano biba na Merka a traha un GoFundMe tambe, esei nos a kabi reaktiv'é awor akinan. Dus nos tin speransa pa e banda ei, pa e banda ei e ta bai a parti di nos tin instansianan internashonal. Ku nan ta na altura kaba. Pero mi ta mi ta sinti ku nan ke wak e aktividat ki bai on. Nan ke weta dia dos ta di bèrdat algu a stop bai on. Anto e ora nan Pasobra algu nunka un pasa na Aruba, no? Eksakto. Ni na mundu, ni na mundu Na pasa. mundu, imagina Anto bo. p'esei mi ta bisa mi ta mi mi ta bisa ya e arubiano e arubiano òf no arubiano ku a weta e artíkulonan di ántes lo bai komprondé kiko mi ta bezig kuné. E arubiano lo bai sinti. Kiko mi ta bezig kuné den e hazaña? Kiko ta e meta? Anto e kontribushon di Arubiano, e koreshon di no Arubiano ta importante pa mi, pasobra no ta pa e Arubiano esaki ta, e ta pa Aruba i mundu. Manera mi ta bisti tur hende, e ta un proyekto ku mi mester un par di miyon pa realis'el. Mi no ta bai hasi hazaña pa rekaudá ful e miyon einan, pero mi ta bai hasi hazaña pa rekaudá sikiera un parti di dje ku mi por start. Na momento ku mi start, e ta kaba, pasobra Papa Dios a pone un plan i e ke pa mi ehekutá su plan p'e. I Papa Dios no ta ku un plan anto ta keda sin kab'é. Ke mi ta sigur kaba sin ku mi a kuminsá kaba mi sa ku ta eksitoso. I mañan mi ta bisa mañan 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 mi ta muri bai hènsh ta muri bai. Hènsh ta muri bai mi no ta bai ku niun museo mi no ta bai ku nada. Mi a laga e gebou e building mi a laga esei pa kurason di Aruba pa Aruba. I ke ta sali benefisiá pais Aruba. Ke mi si bo ta bon e eindresultaat Aruba su nòmber ta bai den World Guinness Book of Records laga mi den mi afó klaro mi ta bai den dje pero pa ami mi ta enfoká pa Aruba. Manera mi ta bisto hende Lionel. Bo e kurason di nos, nos ta kere ku e kurason ta kòrá, pero mi kurason ta kòrá, mi kurason ta blou strepi hel strea kòrá rand blanko. Mi pa mi kurason ta bandera di Aruba. Dus mi a entrega mi kurason na pais Aruba dos aña pasá, mi wòrdu rekonosí dor di Prome Minister Evelyn Wever Croes, mi wòrdu rekonosí komo un baluarte di pais Aruba i ta un great honor, no? Anto mi ta bisa e kon e ta stimulá bo, mi a bisa mi ta kòrda mi a bisa e señora Prome Minister dos aña pasá ku e rekonosimentu ei pa mi, Ta meskos ta un gasolin na benta den auto pa mi sigui kore. Dus ègt, oke mi ta bayendo keto bai i bo ta bisa nos ta nos ta pensando grandi pa duna Aruba un algu grandi. Si bo ta bon si mi puntra abo mes por ehèmpel òf mi ta puntra un persona, menshoná mi ta hisa mi man drechi mi ta bisa menshoná mi sinku lugá ku turista lo bishitá ora yega Aruba. Sinku lugá so. Anto bo ta bisa mi Baby Beach, bo ta bisa mi Baby Beach, bo ta bisa mi Eagle Beach, bo ta bisa mi Parke Conchi, Casino no, pero. Menshoná mi mas sinku sinku so, anto nos ta keda pegá. Anto e ora e museum aki mester bira e di sinku, e mester bira un main attraction, un un sitio mas pa bishitá, another place to visit, visit. Anto e ora esei ta e idea, pan traha p'e, realis'é, anto Aruba lo tin un proyekto, un monster di proyekto, eigenlijk mi den mi mente mi tin esaki ta bira e proyekto, e museo mas grandi den Caribe. Esei mi tin. Despues mi ta bisa si mi por usa. Mi ta usa un palabra, mi no no bai como propaganda, pero laga nos bisa si bo ta permiti mi, por ehempel, pa nos tin un idea, un Price Mart, mi ta bai traha un lugar ocho biaha mas grandi ku Price Mart, pa nos tin un idea. Pero esei ta uno ku mi ke yega. Te awor kinan mi tin full e conceptieplan, mi tin tur loke ku mi kier, nos ta papiando di 28 sekshon. Ke men ora bo drenta aki kuat sinku ora bo ta sali bek. Ke debe full un dia di atraccion, como di bisa. Exactamente. Imagina bo. Imaginá bo, imaginá bo ta drenta ideanan, anto bo ta drenta, anto kada un ora un classic car ta kore den un museum. Anto bo por drop by den e classic car, dal un buelta den e museum. Tur kos bou di un solo dak, airco. Dus e ta un kos, un proyekto hopi grandi, mi no ke papia riba esei awor akinan, pero e proyekto ta un monster, e proyekto hopi grandi. Tambe mi por bisa ku nos tin seis, shete lugá kaba tereno na Aruba kla pa kumpra. Ta ku mi tin ku tuma un desishon kua unda mi ta bai kumpra el, San Nicolas, Playa, etcetera. Pero e realidat ta ku e proyekto ta bai wòrdu realisá, kueste komo kueste, pasobra Papa Dios no ta bai faya mi, ta trae dje mi ta kana. Ya. Hentje, mi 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 ta na bo e oportunidat na final. Mi ta imaginá bo tin hopi hende ku ku ta yudando bo, ku ku ta support bo. Si bo tin hendenan ku bo kier a gradisí awe den e programa, bo gradisí nan i mesun momento bo bo invitá tur hende. Pasobra na final, manera bo mi ta bisa, e apoyo ku bo kier di Aruba ta pa hende bin e banda, bin na bo e sosten moral, pasobra Mi ta imaginá bo kier kombersá ku hende pa pa tene bo bezig e shen dianan aki ku no lo ta fásil i no lo ta muchu agradabel tampoko pa pa hasi tur e sakrifisionan aki. Mi ta na bo oportunidat bo hasi esaki awe den e programa. No, masha masha danki. Na prome lugar danki na Papa Dios ku a inspirá abo tambe pa yama mi den bo programa. Na mi na mi honor di por ta den bo programa tan sintonisá. Danki na Papa Dios, danki na bo persona pa e oportunidat, danki na tur esnan ku ta sostené mi, ta kere den mi i ta kere mas bien den e proyekto ku mi ta trae djele. Mi no tin nada pretu riba blanku pa mi gradisí tur mi hendenan, pero sigur sigur mi no ta bai kaba pa ora kinan, pero ta mi ta hasi uso di bo permiso, mi ta bisa ta ta lugarnan, instansianan grandi, por ehèmpel, un abraso i danki na Seitar, Seitar masha danki. Van Kessel Construction masha danki, Brandweer masha danki, Polis, Tin hopi, e grupo di boluntario, e staff di mi, mi famia. Mi sa ku kisas lo mi lubidá un par, pero di kurason no abi ku mi. Tur esaki ta wòrdu botá riba papel pa komo agradesimentu. Danki, danki na Aruba, danki na tur e sientos i sientos i sientos di bon komentarionan riba Facebook. Hopi danki i nogmaals mi ta bisa Aruba, komprondé i realisá kiko ami komo arubiano ta bai hasi. Mi ta bai sakrifiká kasi kuater luna, tres luna i mei di mi bida, di mi di mi diesdos luna di aña, pa un kousa, pa un meta, pa rekouda fondo pa traha un monstro di museum pa Aruba. Na final mi ta bisa Aruba un bon Pasku i un bon aña i i hamas regalá bo soño na niun hende. Pasobra ami lo no regalá abo niun hende mi soño. Mi ta bai traha p'ele i mi ta realisá mi soño. Anto esaki lo keda komo ehèmpel pa mi yunan, yu di mi yunan, yu di bo yunan. Esaki ta keda un ehèmpel pa mundu, pa e muchanan ku ta bai skol. Ora bo ke yega na un meta, bo ta traha p'e, bo no ta entregá e spada, bo ta fight till the end. Te di end bo ta bai fight. Anto e konseho ta atrobe, nunka regalá bo soño na niun hende. Lionel, un mion i danki. Papa Dios bendishoná bo, bendishoná Aruba kompleto. Hencho, un placer pa conversa cu mi. Mi ta sinti na bo bo vibracion cu bo tin hopi pasion, bo tin hopi, bo ta hopi mentalmente prepara pa pa un reto asina asina grandi. No cualkier reto, Hencho, pasobra esnan a keda 69 dia mes a keda pa pa accident nan a keda den un cueva. Abo ta bayendo cu un meta, bo tin un vision. Mi ta desea bo hopi forsa di di curason, placer di di a conoce bo personalmente awe y hopi forsa. Y nos ta bay keda den contacto, mi ta kere lo bay tin maneranan cu hendenan lo por bay follow, den caso abo no, so bo no ta bay tin señal den cueba, pero lo por sigui tur dia bo pasonan, kico tur ta bay pasa. Mi ta imaginá riba medianan sosial. Korekto. Por ta riba bo Facebook mes o ta bai tin un Facebook apart ku hendenan por bai follow kiko ta bai pasa day by day? Korekto. Den e kaso ku nan mi dos yunan chikito lo keda ku mi selular. Ok, lo bai update e momento. Aha, tur hende ku manda mensahe anto nan ta un chèns nan ta hib'é, mi ta lesa esenan. I nos tin un página tambe, e página ta Hazaña Mega Museo. Ok, ok. Facebook. E riba hende por keda updated, ok. Tur kos, aha, Hazaña Mega Museo. E nan bo ta mira tur e akontesimentonan kiko ta loke ta going on. Djasabra bo, manera mi ta bisa djasabra bo te dia, aki kuater dia ta, kuater dia so mas mi tin na moda di bisa riba tera. Pa haya, pa, pa come ham di Pascua kaba, Angel? Ma haya un pita come, ma haya un ayaka tambe. Danki na e señora, e señora ke manda pa mi, danki, danki. Ok, ok. Ma, ma come loke mi mester a come kaba. Ok, ok. Anto djasabra bo mi ta bisa, mi ta invita tur hende, si bo ta na mi oportunidad, tur hende pa dos or atardi na e Anker, Kòrá, na Collin. Dos or, pero e akto mi ta kuminsá kuater or. Deseo mi ta bay desea Aruba di berdad e ultimo bon Pascu y un feliz aña binti 22. Well, Henche, tur cos bon. Danki pa join nos.